Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kerukeu hezie 17 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. All Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur, Nagalandme ne haimena Zeliangrong hezatme leine je benai former leader pesuitewme Zeliangrong community, Zeliangrong hezat ge pesuitewme benai NSF, Naga Student Federation ge tingtie ngua ze bam ze lomedai Federal Assembly of Naga Student Federation, NSF, Assam, Manipur, Nagaland gu nduikeu hezie 1 gene nduikeu hezie 2 kum 2022 Boro Hanam Village, Boro Hanam Klo, Dima Hasao District, Assam ge bamrabe ge kû gai ze lamui lei. Zai aize Boro Hanam Klo, Dima Hasao District, Assam ge lomedai Federal Assembly of Naga Student Federation, NSF, Assam, Manipur, Nagaland gu bamrabe ziegene All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagalandme ne mpuiki tew nambe zai ban tewbe aibe ramme ze tew mak ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige NSF Federal Assembly bam ge nduikeu hezie 2 mai dezaine railangbe Dimki Assembly Session, All Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur, Nagaland gu taki kum 2022 gene kum 2025 hangge kahekibe du bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagalandme ne All Zeliangrong Student Union gu Federation Unit chang ze bamme senior leader chang ze bam ze chang lakbe tew mak ze petâu yi ze chige wang gai kam gai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze NSF gu Federal Assembly bam ge Zeliangrong community, Zeliangrong hezatme bambe bam zai kelo ramme ge gekie ze keleube pap ramme du chipau lam ge du heki gu lei ze kacheu de lei. Zai All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland gu pakenabe Dimki Session za tettibe tingkum kum 2021 hebaikeu hezie 29 mai ge Bampunggo Laisong Assam gene bam de lei ze kacheu de lei. Tettibe samda leus du haimena chi ra hangge rang gai de ra de lei. Pakenabe Dimki Session bam ge All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagalandme ne samria teikeu gaibe za Zeliangrong community, Zeliangrong hezatme bambe bam zai heram ramme ge ze poppy plantation kamneube mâ bang ramme ling ta ra hangge zai hênam ramme ze kedadau ze tew nsia ta ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge zai state nsangne ge tew ze kamneube kero drugs ze nambe ziegene ai poppy plantation kamneube mâ bang ganja du zai kecham chambe kamneube mâ bang ramme ze ling ta ra hangge ze nam kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai India ge reheu hangge kanangbe ziegene ai poppy kacheube ze license bam runne ling lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagalandme ne sa ze ai All Zeliangrong Student Union Assamme bau ne poppy plantation mâ kamneube mâ bang ramme Zeliangrong hezatme bambe bam zai heram ramme ge ze ling ta ra hangge nam nibe chângge chauram ge ling mei kacheube ze du pie wang gu lei ze kacheu de lei. Zai North East State Mizoram Hnahthial District ge ndanai kakge tingchu lube bam ge hemei meikeu ze mina je mei chim nibe kechaipum chuna mina hangkereume gu kechaipum za lupat chang de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau mina hangkereume bau gu kechaipum ze Hnahthial District gu Civil Hospital gene penui gu postmortem zai examination ze tewkam lu de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riat changbe chi hemei gene mei chim nime mina hangname gu kechaipum za peu lak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chige peume rescue team ramme ne chuna riat changbe chi mina hangna gu kechaipum ze peu la rei lei ze sa lei. Zai chi Mizoram Hnahthial District ge tingchu lube bam Stone Quarry ge hemei meikeu ze hemei ne mei chat nime mina hangkat ge kecharangkâng lakna lakna ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Prime Minister National Relief Fund, PMNRF lam gene pei gai gu lei ze cheu, zai chige hemei meikeu ze kahezamme je teleu ra hangge du kecharangkâng 50,000 50,000 ze pei gai gu lei ze kacheu de lei. Zai North East State Nagaland Peren District ge nzenai kerukeu hezie 16 tingkum 2022 sum mai ge Peren Township, Peren gu hechaiki kum 75 chang dibe anniversary platinum celebration kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai chi Peren District gu kum 75 anniversary chang dibe celebration kahengibe hige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai MLAme ramme zai ministerme ramme du wangchang gai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge ’nzenai keru keu hezie 16 tingkum 2023 mai ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage hênamkiangname mina hang 31me surrender tewwang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi surrender tewwangbe ge KCP, PWG lam gene mina hang 17 zai chige ’mpuimi mina hang medaime surrender tewwang de lei ze kacheu de lei. Zai PREPAK hênamkiangna lam gene mina hang sename surrender tewwang zai UNLF lam gene mina hang medaime surrender tewwang zai KYKL lam gene mina hang chumme Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage surrender tewwang de lei ze sa lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne hênamkiangna mina hang 31me surrender tewwangbe ziegene pesui yi ze homecoming ceremony penui ki ge wang daibe kahengibe Banquet Hall of 1st Battalion Manipur Rifle Imphal gene kangi de lei ze kacheu de lei. Zai chi hênamkiangna mina hang 31 surrender tewwangme bau ne gimi kero teiwangme ramme ze M16 rifle kat, M4 carbine kat, zai letot gun kat, zai single barrel kat, pistol 11 zai 12 mm gu bore pistol kat, magazine mengeu, zai IED bomb kat, zai three live round aibe ramme ze teiwang de lei ze sa lei. Zai North East State Meghalaya Shillong ge tat tibe keru keu hezie 15 kum 2022 dam mai ge army officer ze gari kanzebe car ne ketau chat ni de lei ze kacheu de lei. Zai army officerbe zi colonel ze hegî ’nchat mengeu hige pe gu duty bam ge tat dai ra hangge ’mpuiki ge tatpatbe gene gari car ’nze kesang ze ’ngkeu ze pechu ketau hezam ni ze pechu reheuki ge teiwang gai ze treatment pei ze bam de lei ze kacheu de lei. Kagene army officer colonel du ze car Scorpio gari kanzetbe gene ketau mi kesang dibe ziegene teleumie chilak ti ze pakringbe ze sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai army officer colonel ze Rajasthan Jaipur kau de lei. Zai pe gu posting ze North East State Meghalaya Shillong ge kai kau de lei. Zai pe gu kechaipum za namai keru keu hezie 17 tingkum 2022 ba mai ge North East State Meghalaya Shillong gene pungtat ze Ganao Sudulpur District Churu ge pechu kenuibe tâtew gai lu ze wang dai rabe keru keu hezie 18 tingkum 2022 ri mai gene peram kelo â pungtat ku lei ze kacheu de lei. Zai Russia country, Russia kedeime ne Poland country, Poland kedei ge missile pe peirei gene kena kapkeu gai beibe ziegene Poland kedeime mina hangna chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Poland kedeime sipaime ramme ’nting kesang ze lamui de lei. Zai aipau missile kena Poland kedei ge kapkaibe ze chau ne kapkai mei kacheube ze chuna rangchi chiak ze rangchi lak rei de lei ze sa lei. Kagene Russiame ne kapkai ra hangge henum lei ze kacheu lei. Zai pe gu evidence pe gu chau ne kapkai mei be chi ra hangga Moscow lam gene kelo ze rangwang dai gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau Poland country ge Russiame ne mei chau ne mei ze missile kena kapkai beibe ziegene chuna Poland country ge sipaime ramme ’nting sang ze lamui. Zai chirunne mak ze Poland country ge Emergency National Security Council gu meeting tau hero du bam de lei ze sa lei. Aipau Poland kedei ge missile kena kapkaibe lam ge President US gu Joe Biden ne pe gu Polish counterpart Andrzej Duda kacheube peu ze phone ne ’mpau lu ze chau ne aipau Poland kedei ge missile kena ze kapkai mei kacheube investigation kakemetbe lam ge US White House lam gene full support nga gu lei ze kacheu de lei. Zai Poland countryme du za NATOme ne teikau de lei. Chipau ziegene Poland country ge mâ kakleube pat zai ’ndu NATOme nga ra hangge keda ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai keru keu hezie 17 tingkum 2022 ba mai tingchu gu Zeme Ma Nsa News a loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nim leine ze tuâ de lei.